gutwara okonyora gwanse nigenya gitari ya ronya iyo gotoka sensemo ya Keumbu yachakia omorobere bokolingoria na kwenana obogwenya bwabosa unenchereye moyo kwirania koboko gochia asabanya kenyoro morobere yo nigora iregeka kyamatuko atato asoko boli wa kwarure gochia asaba menye benseme yo wesokia elio gokonyeka Molikito Caroline Mausa na mange Bunenchera yemoyo kwenekia bunankwira nibaro koboko gochia se amate litukolia lero enyagitali ya Ronya Hospital yogotoka imeomo chio Keumbu nigo yatwara omoyega bwoko balingoria abarwaire abo bale na marwaire ao nabo igo kwenana obobwenia na mariogo gochia se bale lero twabwate free medical camp yekomnyoka matukatatu yachaka lero tarehe 16 agenda 17 tukore 18 eliero litukolia Alhamisi aiga tukorigereria marieto marwaire onsipi kwanza esukari ngo pima tole pressure korigere tole cancer ngo screen tole amarwaire onsipi generally nkorwa x-ray ntobwate ultrasound nero yonsipi korigere tole asengenjo abantu baito barwarete ande twachira aiga asengenjo yokonya abantu baito onde bwensi ole nyomba oigwete na igwete kimokia keigwete obe karanje tigamnyo keronya anyora bokonye bwaye erinde agendera komenya mafuka mange nige gati yabo baikirana asenya gitari eyubago keire obokoreri obwo nabo igo gwakangambi yamono gochia se abateneri benya gitari eyu aso koreta omoroberi oyu seli tukolia lero twarigereria abantu 60 lakini abantu ase record boni abaikire 215 ase record na basoite ande igombagenderete goswa acha na irua mariogo nande nabere no mogoko munna sane semiru bagendete gokora otwa mariogo tugusaba Nyasaye gera mariogo batoira anyare gotokonya tugwene gorende na bataraikera ringaneriga na bakurinyora koru tunyweretio tegere baichaiga basoe korwariwa santi na musisi bakanga nisimo kwende sabasi ngaka bamoko yendra kuwenya abantu baitu nyasanga kwa bakandelisi aiga mariogo ya muyaba kurwari wande wande wingira ne change chegia atiko mariogo yakugora mariogo kurwe chemist rio kaiko igure obe wachaka konywa abora achikonywa likobekense igente kana ichikwara arengwa Nagitari anto bwate chimashini inchu chikorenge gento bionsi pia marwaire onsipi kwa mako egwerio kwa mako nyu tobasa konyuriogo utararengwa anene mono nigo bono abamenyi ba Keumbu baboliwe koyetarera enyagitari eyu erikonyora obolingoria obubarache ko babo kwera litukolia Alhamisi nabo igo konyora obobwenia kurwari kurero litukolia Jumanne mpaka litukolia Alhamisi yondo bwensi asale twamukaribishire anyara goikaga iga korwa Keumbu ginkoripotera amayane Soko TV elietaria ne Mausa Caroline